Cov me phooj ywg, hnub no ces peb cov me viv ncaus tuaj nrog kuv tus niam hluas peb tsuag nplooj ntse na. Nws cog nplooj ntse ntau ntau ces hnub no ntuj los los nag ces tu nag zog ces peb tuaj pab nws tsuag ib npam seb puas tag nws cov nplooj ntse os. Ua dab tsi los khwv khwv tas zog li nawb. Puas muaj hiab cas kuv hnov ib tug hiab nti nti kuv sab ko taw ne. Muaj los muaj hiab thiab mas laj, laj khiav nce toj nqis hav lawm. Hnub no ces peb tuaj tsuag kuv tus niam hluas cov nplooj na, peb tuaj rau chiv rau thiab tuaj tsuag kab kom kab txhob noj noj, nplooj twb zoo zoo li no na. Twb no peb caug tas twb txog lub 5 hlis ntuj peb ua liaj ua teb ntawd ces mam cog, cog lig lig cog tau 5 hlis no. Tab cov nplooj twb zoo zoo li no na. Nej caum caum Nkauj See lub YouTube, Nkauj See yuav thaij ua ntu zus saib thaum twg cov nplooj no mam zoo de peb mam de muag na. Tsam no lub teb chaws tsuag tsuag lawm ces txom txom nyem lawm ces ua dab tsi los yog yuav, peb Nyab Laj ces peb tias npov feeb thiab rau chiv ho xyov lus Nplog ces lawv tias rau puam no na yom. Ho tsis paub saib lus Mis Kas lawv tias rau dab tsi no na. Es peb lam ua ua li no, yus nyob lub teb chaws txom txom nyem ces yus tsis txawj nrog luag tej lag luam qab rooj ces yus cov me phooj ywg sawv daws tej viv ncaus lam ua tej no tau tsawg txhiab los noj tsawg txhiab xwb nawb. Es tsuav yus tsis mus tub sab tub nyiag os cov phooj ywg. Nej pom peb cov nyob tom qab no peb txom txom nyem los nej txhob sau ntawv phem phem rau peb thiab na. Peb tuaj mus cog tej no ua tej no los yeej yog mus ua tej no thiaj tau noj. Peb teb chaws no ces lub teb chaws txom txom nyem tsis muaj kev lag kev luam, tsis muaj koob tib, tsis muaj hauj lwm hauv tsev ua na. Ces peb cov hauj lwm ces yog mus ua noj ua haus thiab mus khwv ua hav zoov hav tsuag li no xwb os. Yuav thaij thaij kuv tus niam hluas nkawd cov nplooj ntse na yom. No peb caug tag tus cog cog ces cog lawm ib tug ib tug, tib tug ib yam tus no na. Cog ib tug no tab sis tsam no ces twb huam lawm muaj, tej tsob ces kuj huam lawm plaub tug tsib tug, twb rov qab ncau ib co kaus ntxiv thiab na. Nyaj xyoo, xyoo no ces yog xyoo cog ces tsis tau teev li na, tab sis lwm xyoo ob xyoos tom ntej no mus ces nyaj yuav laib de thiab lauj. Ces ua ib qho kom tawm nyiaj los yeej tsis yooj yim, ntiav los ntiav zog. Kuj thov sawv daws tuaj pab ua, pab cog luaj teb tej no tib si na. Kab no no xyov cas nim no nplooj li na, los xyov yog kab yeej noj kab cov nplooj no. Noj noj ces hnub no tseem tuaj tsuag cov nplooj no kom kab txhob noj noj na. Qhov kab no rau nrad ces twb zoo zoo lawm. Yog de los qhwv ncuav rau cov me nyuam yaus noj ces twb zoo zoo de na. Tej nyob nej lub teb chaws nej ua dab tsi thiab cov phooj ywg? Peb nyob teb chaws no ces tsis muaj kev lag kev luam dab tsi zoo rau peb ua li na. Cov xav mus hauj lwm hauv tsev los mus deb deb puag nram nroog, caij tsheb ib hnub ib hmo ob hnub peb hnub mas thiaj mus txog chaw ua hauj lwm na. Ces peb nyob ces peb khwv khwv ua qhiav ua tej ub tej no, es peb lub neej ces yog neej ziab tshav xwb os. Yuav khwv qhov twg los yus yog rau rau siab mus khwv no, mus tiv tshav tiv nag mas thiaj tawm nyiaj xwb nawb. Qhia kiag ncaj qha tias peb nyob teb chaws no ces peb pub nyuj pub twm muag, yug tsiaj, mus cog qhiav tej ntawd xwb na. Ob xyoos tas lawm ntawd ces ua ua qhau thiab, ob xyoos no ces thiab ces ob xyoos no peb twb tsis muaj txiv qhau de thiab na. Es ntshe yog yuav muag txiv qhau ua ua no yuav laib mus cog na. Tej nplooj ntse no thaum ub tej hav no mas nplooj ntse ntau ntau, tab sis nim no cov neeg muab ua liaj ua teb ua no tas ces nplooj tuag tuag tas ces twb tsis muaj nplooj thiab ces tsam no yuav ua los tseem yog cog ib yam no mas thiaj laib xwb na. Yog tsis cog ces yeej tsis laib nplooj los qhwv mov noj li thiab na. Thaum no tseem rau rau siab tsuag nplooj rau puag nrad, ho kuv ces kuv tsuag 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 Tag ces tsam no kuv ho yuav los thaij qhov video no na cov phooj ywg. Yeej ntau tsawv na, cog tas ob vam tsob na. Puag tod tab sis ib qho ces lawv thauj los cov nram ub tuaj cog ces tsis zoo heev na. Dej puas txaus los nkawd? Yog tsis txaus ces kuv ho pais ev os. Tus tswv cog nplooj ntse, kuv tus niam hluas ces yog tus no na. Kuv tus niam hluas kuv tuaj nrog nws tsuag nplooj ces yog tus no na. Tus no thiab kuv ces yog ib viv ncaus, yog niam txiv ib plab yug ntag lauj. Yus tsis muaj niam tais ces tsis muaj neeg pab yus li na. Cov phooj ywg, nej puas pom txoj no yog txoj dab tsi? Nej puas paub? Yus muab xav los mas txheej niam no mas vam meej tiag tiag os. Thaum ub peb cov hluas no ces yus xeev xwm los ua hluas nkauj ces yus mloog cov fib dais no xwb os. Mloog cov fib no xwb na. Es tej txoj zoo no cas nom tswv yuav ntse lawm ho ua lab hais cov lus rau hauv no tiag yom. Nim no nws muab tej no tso pov tseg tag pom tej no cas kho siab tiag tiag. Thaum ub peb cov phauj lawv mus nyob pog tim Mes Kas, peb cov phauj lawv kaw lus los rau peb txiv lawv kaw tej daim fib dais no ces niam kaw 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 xyov nws nqa nws los pes tsawg hli pes tsawg xyoo mam los txog peb txiv yawg lawm na. Es nim muab mloog es mam kaw ib daim los yus nyob teb chaws Nyab Laj no ces peb txiv yawg lawv mam kaw ib daim ces mam ntaus no mus rau teb chaws Nplog ces ntaus teb chaws Nplog mam muaj neeg dhau ces mam li ntaus mus rau puag tim phauj lawm. Es nim no teb chaws vam vam meej, nim yeej tsis niam qhib kiag xov tooj ces koj los niam zaum ntawd kuv niam zaum ntawd niam sib tham niam cuag li yog dab. Cov laus mas yeej tsis ntseeg li tias xyov puas yog no. Nim no teb chaws vam meej lawm, hloov pauv los lawm deb. Yus ib tiam neej yus los yus xeev xwm mloog tej no tsam no yus laus li no xwb es twb hloov pauv los lawm deb tag mus no ntshe tom ntej no thiab ces ntshe ua lab neeg ya lawm. Es leej twg ho nqa lawv txog niag fib dais tuaj khaum ntawm niag ntoo no na. Es cua tuaj ces ya zawm zaws no mam li pom no mam xav txog lub neej tas los cas kho siab kawg thiab tiag. Nej kuj kuv zaum tham. Lawv tsuag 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 ces xaus nkaus rau qhov no na. Xaus nkaus rau qhov no yog ua ces ua tsis ua ces peb twb mus tsev os. Ua cas tsis muab tsuag rau ib tsw phem muab tsuag kiag rau nws puas tuag as. Tshuav koog me me no na, ces tus niam tais tsuag tom no los tus niam hluas tsuag tom no los. Ntawm no ces yog kuv tus niam tais na, kuv niam tus niam hluas tus no kuv tus niam tais. Ces ob tug no rau rau siab tsuag qhov no rau ntawd ces nkawd tsuag ces los xaus nkaus rau qhov no na. Los nej puas saib na? Ua no tsis saib yom? Yog tshav kub no tej zaum fws ntws nto thiab lawm yom. Sab twb yog tshav tsis kub es nim ua tsuag tsuag ua li. Yog tuaj ua tej hauj lwm no ua tej hnub zoo li no mas tab tom zoo zoo ua ntag. Kws nim no ces ua lub neej dab tsi los ua npag a has lawm xwb nawb. Mov noj los yog tsis rau a has ces tsis zoo li. Tej me ub me no yog tsis rau a has ces tsis zoo li na. Ub tsis tau, niam tais lub ntawd tshuav ib nta ho Ntxawm Tsab tos tseem tshuav ib qab ne. Ub Ntxawm Tsab ne tseem tshuav ib nta thoob ntau. Xa tsi na? Xaus li no na. Ua tsuag tsuag xaus qhov no ces tiav li no na. Tsis tas tua os, tshuav tseem ua dab tsi? Tua nroj los yog tua nplooj na? Rau siab tua tas kiag li no, nkawd ob thoob no ces tua los no ces xaus no. Yuav ua dab tsi los nim khwv khwv tag ib sim neej no. Tau kua cov laus nim hais tias kom noj mov txhob txhos txhos caug, yuav mus ua suav qhev no. Noj mov txhos caug ces tej no los ua rau mab sua ces yus ua mab sua qhev xwb tiag lawm. Yus poob nthav ces yeej noj mov txhos caug es tsam no ces ua dab tsi los yeej ua rau mab sua xwb os. Tag nrho no rau pem tid, yeej yog laib ntau tsawv thiab na. Yeej laib ob roob ob hav na. Dab tsi? Tsis pom daim npab los? Npaj siab, twg twg yuav ua ces yuav noj tshuaj ces ua yom. Ob tug tswv ces yog tus txiv ces yog tus tom no ntag. Ob tug no ces yog ob tug tuaj ua koob tav cog cov es nplooj ntse no ntag. Hnub no ces lawv peb tug poj niam no tuaj, plaub tug poj niam no tuaj nrog kuv tsuag nplooj ntse na. Hnub no ntuj tshav lawm, tuaj tsuag rau kom cov nplooj loj na, txog peb caug seb puas laib de ob peb daig coj mus puab ncuav na. Muab saib los ob hnub no nplooj loj kawg nkaus li lawm thiab ntag. Lawv lom zem kawg nkaus li ntag lawv pab no. Sib xeem xa nqis hav tsis pom neeg li, puag nram kwj ha nrad lawm. Lub deb los ces pom tsis khav li. Qhaus los loj, nroj los ntau. Nplooj loj lawm thiab, kho siab zim xwb lauj. Puag sab roob puag sab nraud, pliag sab nraud mam thaij rau nej saib na, sab nraud loj kawg kiag. Cov niam tsev tuaj tsuag nplooj ces kuv muab thaij rau nej saib daws saib na. Ha.